1,000 go leith bliain ó shoin bhí an cultúr agus an teanga Ghaelach go fairsing ar fud na hÉireann, Oileán Mhanann agus Albain. Ní hamhlaidh an cás anois faraor, agus na Gaeil sáinnithe le cladach sna ceantair iargúlta a áirítear na nGaeltachtaí. Agus ní in Éirinn amháin a tharla sé seo. Is mise Donncha Mac an Iomaire, agus tá mé ag tabhairt faoi thuras dúshlánach mara chun nasc a chothú idir mo cheantar féin i gConamara agus na críocha Gaelacha eile ar fud chóstaí na n-oileán seo. Agus mé ar thóir stair agus seanchas na nGael, tá súil agam fháil amach an maireann cosúlachtaí ar bith idir mo phobal féin agus pobail na gceantar eile cois cladaigh seo, cladaí na nGael. Chuaigh muid i dtír ar thuirst a raibh an pobal Gaeltachta is iargúlta ar domhan ann. Bhí muid bacach ó briseadh géag an tseoil mhór orainn ar an mbealach go hOileán Bharraí, ach tá boom nua faighte againn ar Leos a chuirfeas sa seol arís muid. Fair play. Tá 4 seachtainí caite ar an turas seo. Agus 1300 míle garraithe treabhta ag an Naomh Bairbre ó d'fhág muid slán leis an mbaile. Tá cósta iarthar na hAlban fágtha ina ndiaidh againn agus ár n-aghaidh ar Oileán an Fharcair. Seolfaidh muid ó dheas ansin agus isteach thrí Seolaide Ghlinne Mhóir, go hOileán Íle, Doire, Dún na nGall, Maigh Eo agus abhaile go Conamara. Ok, we'll find you any idea. Tá gaoth chóiriúil seoltóireachta faighte againn théis dhúinn an Chairib a chaitheamh. Ok, Cillian, tá tú sound. Tá an-fhonn orainn an boom nua a fheiceáil ag obair ach tá an seol mór le ceangal fós ó. Ní breise é just. Ní raibh Tá an píosa adhmaid seo i bhfad níos troime ná an seancheann, ós go bhfuil sé úr, agus níl muid an-chinnte le chomh maith is a oibreos sé. Ní jab éasca do bheirt an meáchan ar fad atá i seol mór an Naomh Bairbre a chrochadh, agus é sách deacair againn na cosa a choinneáil fúinn ag an gcorraí atá i bhfarraige. Tá sé riachtanach go mbeadh an jib ag obair i dteannta an seol mór. Ach tá fadhb leis sin anois. Tá Cillian imithe sa tseans agus amach ar an mbowsprit lena scaoileadh. Tá mo mheáchan a bhaint as! Ok. Ok, ok. Tá muid faoi sheol arís. Chun chúrsa. Cad tá muid a dhéanamh? M'anam go bhfuil muid ag dul chuig. An rud céanna a bhí muid a dhéanamh leis an bhfuil. Tá na seolta crochta, an t-inneall curtha ar talamh agus tá Naomh Bairbre ar ais ar an ardmhuir arís. Tá, cheapfainn go bhfuil boom maith againn. Is dhá bpléascann sé in áit ar bith, is thiar an deireadh agus níl aon chontúirt ansin ar aon nós. Nuair a bheidh sé sin tagtha abhaile agus é séideáilte nua. Beidh sé an-slachtmhar go deo. Beidh sé. Slán a scaoileadh. D'fhág muid Steornabhaigh ar thuras 150 míle go Stromness ins na hEarcaibh. Tá timpeall 70 oileán ar fad ins an oileánra seo. Ach sé an ceann is mó ar a dtugtar an mórthír Ceann Scríbe. Seo chomh fada ó thuaidh is a bheas muid ag seoladh, agus níl fhios a'm an bhfacadar leithéid de húicéara s'againne ins na bólaí seo riamh. Bhí na hoileáin seo faoi smacht Lochlannach nuair a bhí mórthír na hAlban faoi cheannas na nGael fadó. De réir mar a thuigim, ní maith le formhór daonra na n-oileán seo go gceapfaí gur Albanaigh iad, ach gur dream ann féin iad a bhfuil luí níos nádúrtha acu leis na críocha Lochlannacha ná leis na críocha Gaelacha. Ní ar chladaí na nGael atá muid a thuilleadh. Bhuail mé isteach in Ard-Eaglais Naomh Magnus a tógadh 1137 is mé ag spaisteoireacht i mBaile na hEaglaise. Mar go bhfuil an Síle na Gig is faide ó thuaidh ar domhan le feiceáil anseo. Deirtear gurb iad na Normánaigh a thug chun na críocha seo iad sa tríú céad déag, agus go mba bealach é le droch-spioraid a choinneáil ó dhoras. Ach ceaptar freisin go bhfuil bunús págántachta ag Síle na Gig. agus thugtaí deilbh di do mhná mar thacaíocht torthúlachta. Níl 'fhios a'm cén mhuinín a bheadh ag Críostaíthe comhaimseartha as an gcailín gáirsiúil seo. Caithfidh muid calafort Stromness a fhágáil i lár na hoíche ós go bhfuil gála geallta a chuirfeadh faire calach orainn. Ach tá na taiscumair uisce le líonadh ag an gcéibh sula bhfágfar. Ba cheart go mba jab éasca é seo, ach tá muid faoi dheifir agus leath ina gcodladh. Ní maith an meascán a dhéanann práinne agus tuirse. An dabhach uisce ataithe, scoiltithe agus é ag sileadh. Tá na strapanna fiú a bhí ag cur ceangal air pléasctha amach as an adhmad. Ní muid is fearr ag obair an t-am seo de mhaidin. Tá tú ag caint ariamh ar na containers sin a bhíonns ag snámh idir dhá uisce. Ó, chuala, nach is iomaí bád a chuaigh síos dhá mbarr. Abair, bíonn siad idir dhá uisce, b'fhéidir, cuid acu nach mbeadh tada aníos ach troghabh, cuid acu nach mbeadh an méid sin féin, go mbeadh sé sin faoi uisce agus is diabhal mórán stoirmeachaí móra a tharlaíonns nach dtugtar amach go deic an bháid iad. D'fhéadfadh cuid acu a bheith ann ar feadh blianta. Mar le ceann acu sin bhí sé chomh maith tíre. Life raft a chaitheamh ar aghaidh. Bhí sé chomh maith dhuit tosaí snámh in áit eicínt. D'éalaigh muid ón stoirm faoi chuan Scapa Flow agus amach sa Mhuir Thuaidh, agus sheachain muid aon chontainer mór lorraí ar an mbealach ó dheas go hInverness, áit a bhfuil muid ag dul isteach i bhfíoruiscí sheolaide Ghlinne Mhóir. Thit mise i mo chodladh agus níor bacadh mé a dhúiseacht is muid ag dul isteach sa gcanáil is mó in Albain. Ní drochsmaoineamh é ós go mb'é a thug buille mhaith go Naomh Bairbre is muid ag dul isteach i gCanáil Chrianáin. Will I go straight into the lock? Yes, please, sir, aye. No problem. Tá neart siúl ann, Tom. Tá seolaidí Ghlinne Mhóir 62 míle ar fad, tá cheithre loch orthu, agus seo an chéad loc de naoi gcinn fhichead. Na locanna ba mhó ar domhan nuair a tógadh in 1822 iad. Ba iad na Gaeil dúchasacha, i dteannta oibrithe a tugadh anall as Éirinn, a thochail agus a thóg an chuisle loch seo. Tá jab maith á dhéanamh ag Tomás is ag Cillian go m'uireasa, is mé tugtha isteach lár tíre i ngan fhios acu. Hé Hamélas na hÁrá, Háráras na hÁrá, Hé Hamélas na hÁrá, Cúpla míle ó dheas d'Inbhir Nis tá láthair an chatha ina déanadh sléacht uafásach ar Ghaeil i 1746. Tagann na mílte anseo ag fiosrú faoi Chath Chúil Lodair, as ar chaill na dúchasaigh smacht ar a gcuid tailte go Shasanaigh dhá bharr. Tá blár seachad an léabhair híte, b'fhéidir go n-arm Gaelach tíochaidh sna mbonnaí na hOrsdorra. Is an dóigh Sabaitseach na Gael bhí iad faighid chomh faisc ar na saidhte an dearg is a bhfuair Tá lusca go huile gúna aca, gan tuilleadh dul síos 's amach leis an t-airgead sa chlaidheamh agus ionsaí chomh luath is a bhfuair an gaibh. Focalach ann, áit de bhfocalach ann, a chuirfidh meidhle ar na daoine nuair a bhí ag déanamh ionsaí. Ach anseo atá na strae fata agus a fiú an ord agus ionsaí a dhéanamh. Is mar sin thoisigh an ceann seo den tréith le ionsaí a dhéanamh, más dúirt daoine le fios go raibh acu ar ionsaí a dhéanamh. Bheadh cad éifeacht gach díreach ag an cheann seo ach ag an cheann eile cha raibh, is bhean i gCuileachán Mór atá sa loscadh agus na muscaeid sin. Tháinig an t-ordú scaoileadh an áit a cumadh ar Sabaid agus nuair sin ba Ghaeltacht foscailte go raibh na saighdiúirí an dearg, na daoine borb a bhí marbh daoine leonte seo agus thaightear fiag na Gaeltacht díreach amuigh sa margadh a céachtacha glúirt mar sin, díreach díomhaoin go raibh tú ag dul a chur as go spiorad na nGael. Tarstan, i phíb mhór, Gàidhlig, bhat ar an cárach ag amach ina dóigh áirid, hat anois an áit bhí samhlathach díreach spiorad na Gaeltach, hat an Jew samhlathach ina beach a bhóthair spiorad na hAlba. Déanadh slad ar bheagnach 2,000 Seoirseach agus níor maraíodh ach leathchéad saighdiúir d'arm na Breataine i sléacht leathuair a chloig sa ngarraí seo. Tá impleachtaí Chath Chúil Lodair á shaothrú ag dúchasaigh na tíre seo fós, agus ní go dtí le goirid a bhfuil an chosúlacht ann go mbeidh Albain ina tír neamhspleách arís. Tá muid tagtha ag an loc deiridh roimh Loch Nis, agus mé goite suas go bhfeicfidh mé mar osclaíonn siad na geataí 2 thonna fichead seo. Bhíodar 5 mínite nó 10 mínite san feiseó ó seachad. 5 nó 10 mínite. Má bhíonn panic, céard a dhéananns tú? An bhfuil alarm nó rud éigin? Chan fhuil, tá panic ach thí mise ag dul, tí ag dul, bhí mé bhfad sin ag dul. Agus cill aon feadóig? Sin an ghric é sin. Ach go mba handy uaidh an. Tá. Ah. Great, good on you. Bhuel, go raibh míle maith agat. Sin agat é. Maith a Tá mé i mo shaineolaí, mo expert anois ar. Dé Luain. Dé Luain. Dé Luain, 8 o'clock start. Bhfuil an pá go maith? Bhí extra. Ah, fear, ah, fear uaidh. Loch Nis. Tá sí 3,000 fichead ar fhad, míle go leith ar leithead, agus tá an oiread uisce inti is atá lochanna agus a dtaiscumar na Breataine agus na Breataine Bige ar fad in éindí. Ceainnín beag eile. Thanks, a Dhonncha. Sin muid, sin muid, man. Ok. Tá an ghaoth ag séideadh anoir inár n-aghaidh aníos an ghleanna, agus cé nach bhfuil sí cóiriúil, ba peaca marfach é gan seolta a ardú ar Loch Nis. Ach sí an t-ollphéist a tharraing an cháil is mó ar an loch seo. Agus cé nach ndéarfainn ceachtar againn go gcreideann muid inti, tá muid ag faire amach d'aon ní neamhghnách ar an loch mar sin féin. Tá mé ag goil chun cainte le fear a bhfuil cuid mhaith dhá shaol caite aige ar thóir an t-ollphéist clúite, Nessie. Well, Loch Ness occupies the Great Glen fault line. That's why it's so long and straight, because the, the fault is a fault line, a geological rift, if you like, that's been scoured by the ice. So you've got this very regular trench-like long profile, uh, which gives it immense depth. The Nessie that people know is probably a Jurassic reptile, a plesiosaur, contemporary with the dinosaurs. But the Gaelic tradition is different, and it goes back uh, quite a long way. The Kelpie, the water horse. Sometimes it would be a shape-shifting thing. It looked like a nice horse, all bridled and ready to go. The weary traveller jumps on its back and it charges into the loch and eats them. In Connemara, I've been to lakes that have a tradition of strange things being seen in them. I'm particularly intrigued by the Irish tradition of the horse eel, for example, the hairy eel, the master otter. And so what intrigues me is how it is that cultures actually create expectations in people which can then be reinforced by things that happen on the water. For me, Loch Ness is not Jurassic Park. There are no plesiosaurs in Loch Ness. But that doesn't mean that nothing unusual to Loch Ness has ever been seen in it. Bheadh muid imithe ar an uisce bruite marach béilte breátha Chillín. Iasc atá ar an mbiachlár arís, agus beidh sé ina shuaimhneas ar an mbord nó go mbeidh a bhfuil ar na plátaí glanta. Is é maith Chillín. Ón gcéad an chaint agat. Nó tá an bolg lán ó más ab ea. Tá bolg lán is mé anois na cnámha síne. Tá fear tugtha ar bord againn a bhfuil a chroí in athbheochan na Gàidhlig in Albain, agus súil agam go n-inseoidh sé dhom faoi stair agus stádas an teanga sa tír. Do ag an am gun burrangocht a bhí dul idir Corcaigh agus Gaillimh, ceann des na hÉireann is ceann tuath na hAlba, is bhí Brian an Eoin Chanann fad fad na slí sin, tha níl sin chomh furasta inniu. Chomh luath is a bheidh ar feadh na dúchach a mhór tháinig an Bhéarla isteach is a cheann des, tháinig na Lochlannaigh isteach leis a Chanannach is a cheann tuath, is mar sin bheadh an Canann ag gluaiseacht ar ais ar ort. Cén fáth a bhfuair an Ghàidhlig níos laige in Albain? Bhuel, an toiseach, sé Dún Éideann an príomh-bhealach ag Alba as a Ghalltacht agus tháinig na rudaí móra a thaobh economy na hAlba theacharat ar an Ghalltacht. Ach nuair a tháinig chuile cal fá smacht na stáit a thaobh foghlaim ann in 1832, 62, bheadh dona na Gàidhlig óir cha raibh áit do na Gàidhlig ann a foghlaim in Alba. An drásta tha níos laige na 3,000 duine a féin foghlaim tráth bhíonn na Gàidhlig mar chan an tSeicis agus an scoil sin ann in Alba ar fad. As a mhórchuid de Ghalba tha eile a féin sin theast agus mar exempla rud nach oireann do Ghalba a dhéanamh is a mhórchuid chan oireann gaibh mapa na hAlba léamhadh. Tá mapa na hAlba cáitite le ainm an áite Gàidhlig, Beanntan, Aidhneachan, Lochan, Gása is ea rud trua agat sin agus bheimis ansin athracha. An bhfuil todhchaí ag an nGàidhlig in Albain? Tá mé smaoineach go bhfuil, tá. Tá imeacht duine cúpar is ansin, tá sin ag creid sin go bhfuil láicheann na seá-roinn. Ach tá mé smaoineach ag cuideacht ag a cheann thall nach é mise a chí an saol úr atá seo ach is dócha mo chlann agus m'óighean. Tá Tá formhór 62,000 de sheolaid an Ghlinne Mhóir loingsithe againn gan aon timpiste. Is meascán deas de locha agus canála an turas tras tíre seo. Tá muid ag teacht le deireadh ár dturas ar an gcanáil, ach tá dúshlán ghalánta amháin eile aici againn sula mbuailfidh muid leis an sáile arís. Tá 8 loc as a chéile i Neptune Staircase, a scaoileas síos scór méadar agus amach ó Loch an Linne muid i gcoirpeach. Tá sé ag tógáil uair go leith an staighre fhliuch seo a loingsiú a bhuíochas go spreag na teicneolaíochta. Ach thógfaidh sé leath lae agus foireann oibre bád a thabhairt thrí Neptune Staircase nuair a críochnódh in 1811 é. Tá muid tagtha faoi scáth an cnoc is airde in Éirinn agus sa Ríocht Aontaithe, Binn Neimhis. Tá cuid den lán le fuinneamh théis leisce na canálach. Is é de mhisneach nó de sheafóid orm féin 's ar Cillian dhul ag dreapadóireacht. Dhá mbeadh 's a'm go raibh an cosán romhainn a chríochnaíonn ag 4,409 troigh ar bharr Bhinn Neimhis 10,000 ar fad, ní dóigh liom go mbeidh deacair. Ach tá siúl faoi Chillian agus é ag rá go mbeidh barr an chnoic bainte amach aige romham. Nuair a tháinig mé ag tóin an chnoic seo, chonaic mé cosán breá romham is bhí mé ag ceapadh go mbeadh amadán ar bith in ann é a dhéanamh. Bhuel, is orm a bhí an dul amú. Tá mé séidte. Tá Cillian, bhí mé ag ceapadh go mbeadh a bhualadh go maith a'm, tá sé imithe romham, a dheabhail, agus é go mbeidh sé thuas ar an gcnoc romham. Agus é ar cairr treabhadh liom mar is aige atá na ceapairí agus beidh ocras mhaith orm faoin am go mbeidh sé sroichte a'inn. Á, Cillian, níl sé sin éasca. Tú fhada te? Ah, píosa. Bhí mise ag ceapadh go raibh mise competitive, ah, Jesus. Hit the power. There we go. Anois, a Chillian. Anois, éacht mór déanta againn. A fear, a Chillian. Tá na céimeanna i bhfad níos measa na glúine, nach bhfuil? Anuas go cnoc ar an bhfarraige amárach. Hi. Bheadh mé sé go deas ar an bhfarraige arís. Bígí ar bord linn ar an gcéim deiridh abhaile. Is muid ag staidéar déantús deoch órga na nGael. 'S nuair a sheinntear an ceol cláirsí is sine againn, sula bhfillfidh muid ar ár bpobal Gaeltachta féin. Cuirfidh na bádóirí críoch lena dturas an tseachtain seo chugainn agus cuirfidh Brídóg Ní Bhuachalla críoch lena turas féinig ar bhóithrín na smaointe gan mhoill i gcathair Luimní. Agus an 150ú clár d'Imeall a bheidh le feiscint ar a leathuair tar éis 10, agus súil siar á dhéanamh ar chuid des na hagallaimh ab fhearr a bhí le feiscint ar an gclár.